Sawubona mngani, let's learn. Izilwane zasendle. This is a lion. In isiZulu we say ibhubesi. Ibhubesi. Look, a sneaky leopard. In isiZulu we call it ingwe. Ingwe. Here comes the stripy zebra. In isiZulu we say Idube. Idube. Wow, so tall! This is a giraffe. In isiZulu it's Indlulamthi. Indlulamthi. a snake. In isiZulu we say Inyoka. Inyoka. A hippo. In isiZulu we call it imvubu. Imvubu. This animal laughs a lot. In isiZulu, hyena is called impisi. Impisi. This animal is very big and strong. In isiZulu, elephant is indlovu. Look carefully. This is a crocodile. In isiZulu, we say ingwenya. Ingwenya. a horse is called ihashi. Ihashi. Lion. Ibhubesi. Ibhubesi. Leopard. Ingwe. Ingwe. Zebra. Idube. Idube. Giraffe. Indlulamthi. Indlulamthi. Snake. Inyoka. Inyoka. Hippo. Imvubu. Imvubu. Hyena. Impisi. Impisi. Elephant. Indlovu. Crocodile. Ingwenya. Ingwenya. Hambakashe.